Mbak Intan, ini kenapa mobilnya ngampar-ngampar gini? Karena ini kan mobil mau dijual, masih ready loh. Berapa ini? 2023. Berapa harganya masih Sekarang sama? udah turun harga jadi 485 juta. Wah, tuh teman-teman, lagi turun lagi flash sale di harga 485 juta. Tuh, buat Terus? yang mau langsung aja ke RajawaliAuto. Nah, di Jalan Raya Pengasinan nomor 79 Jatimulya, Bekasi Timur. Nanti ketemu sama Rahma kalau nggak Mbak Intan, ya.